Ia viia le Atua i lenei taeao fou. E i ai le manatu maualuga ia i maua nei ma le taitai ma le taitai nei. Ia o lo o maualuga pea le aoina o le alofa o le Atua ma lona agalelei i lo outou soifua i lenei foi aso fou o foai mai e le Atua i lo tatou ola. Ia ma te fiafia e faafeiloai ma faatalofa atu ai i lenei taeao fou i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu, ia mai lana auaunaga foi e pei ona i ai le amataga o lenei vaiaso, ia o le malu taeao faaleagaga, ia e faapea foi ona tatalaina foi ma amatamea ai foi le laumua, ia i amataga o lenei foi vaiaso e tusa ma feau taulogologo o le Malo o lo tatou Atua. Ma te fiafia e faafeiloai ma faatalofa atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu lona faafofoga mai i lenei foi aso fou, ia o foai mai e le Atua. Malo le soifua manuia ma le soifua maua. Fagu foi e le Atua le soifua ma lo tatou ola, ia e mafai foi ona faaopoopo i aso o lo tatou ola i le lalolagi lenei, ia a o tatou ola ai ma tatou vaavaai atu i le alofa ma lona agalelei faasoa i aso uma lava e le aunoa. Faafetai ai lea i le Atua ina ua toe fanua lo outou soifua, ia aemaise foi si o maua ola i lenei taeao fou, ia e faataunuu ai o tatou faiva ma o tatou tiute e pei ona masani ai, ia le ola nei o tatou i ai i luga o lenei fogaeleele. Faafeiloai atu ma le faaaloalo, ia i paaga masani a lenei auaunaga, ia i tusa ai foi ma le auaunaga e pei ona i ai le faamalumaluga foi, ia a le Kingdom TV Channel, Global TV Channel i lana auaunaga masani, ia e pei foi ona i ai ia vaiaso taitasi. Faafeiloai atu ma faatalofa atu i le susuga i le auauna a le Atua po o le Faatonu o lenei lava auaunaga, susuga ia Mike Buretta ma le faletua ia Sara, ia ma le nofo alo, ia aemaise foi o le auaunaga e pei ona i ai le tatou nofoaga autu i Otahuhu. Ia viia le Atua i lenei taeao fou, malo le soifua manuia. Ia faafeiloai foi nei o tatou matua matutua, ia o lo o mafai foi ona maua avanoa e faafofoga mai pea i lea aso ma le aso e tusa foi ma auaunaga masani e pei ona i ai le upu folafola a le Atua, aemaise foi o maua aiga, ia aemaise foi o nai ma ekalesia ma le latou tapuaiga, auauna a le Atua ma faletua, ia aemaise foi le loaloa o ekalesia i tama matutua ma tinā matutua, ia e faapea foi nai o maua matua malolo, penisione malolo i le latou foi tapuaiga, ia o lo o faapea ona manuia ma e manuia ai foi faiva o le aso ma le aso e tusa ma le auaunaga. Ia viia le Atua, faafeiloai atu lenei taeao fou i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Keriso Iesu, ia e pei lava ona i ai foi le finagalo o le Atua, ia toe aumai foi lo tatou ola, tatou toe vaavaai atu foi i le malamalama, ui foi ina fesuiai mai aga le tau i le soifuaga nei, ia e faapena lava lo tatou ola, e tatou te le o i ai lava i ni taimi e solo lelei ai, ae lelei lava ona tatou tapenapena i ai, pei foi ona tatou tapenapena ma tatou vaavaai atu i tulaga e oo mai ai le tau, ia ma ona suiga, ia e faapena foi ona tatou tapenapena e ala i le upu a le Atua, faatonutonu folau ai pea le tatou savaliga, ae tatou te le iloa taimi e oo mai ai ia mafatiaga ma tiga o le soifuaga nei, a o tatou lava tapena i ai. Faapena, a oo mai foi le upu a le Atua ia i tatou, e faapena foi le tino lenei tatou te ola ai, tatou te le nofonofo noa foi pe faa mama i o tatou manatu tulaga o le soifuaga. Lea na tatou te vaai atu i le suiga o mea uma. Tatou iloa lea e le tuufesili ia vaega, ae tatou te vaavaai i le finagalo o le Atua, po o fea o i ai lona finagalo. A tatou vaai atu foi i le suiga mai, ia e faapena foi le suiga o tatou, o tatou ola, tatou te vaavaai atu ai, ia ma tatou iloa ma aumai pea i o tatou manatu, ia ua latalata lava le faataunuuga o folafolaga ma fuafuaga a le Atua i le lalolagi lenei. Faafeiloai atu foi i lo tatou atunuu i Samoa, ia aemaise foi o le siiga gasegase foi o le Taitai o le atunuu, na faapea foi o maua mai lenei auaunaga, ia po o le polokalama i le laumua nei Wellington. Fiafia lava e faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo i lenei taeao. Talofa, talofa lava i lau Afioga i le Alii Palemia, le Taitai o le Malo o Samoa. Ia, ia agalelei le Atua, taulu taulu, ia, lau faamalologa i le soifua ma le ola, ua tiute ma faiva o feagai ai ma le taitaiga o le tatou Malo. Poto le atamai ma le malamalama, e faapea lava ona tatou vaavaai atu i ai aua le taitaiga o Samoa. i lona lelei ma lana amiotonu. Ia, faifia lava e faafeiloai ma faatalofa atu i paaga masani ma uo masani a lenei auaunaga. Ia, faatalofa atu foi i e o lo o matou militino faatasi, Gale, Ia foi auauna a le Atua i lo latou foi galuega fai o lo o feagai ai. Ia, o lo o tatou nutimea faatasi pea ia i luga o le finagalo o le Atua. A feiloai atu i maua ma le faiaoga nei i lenei taeao, ia malo, malo le loto ma le fatu le galuega a le Atua, ia ua fai foi le tofia ai le soifua ma le ola, tatou te auauna faatasi ai seia oo lava ina faaali mai le atoatoa ia o Iesu Keriso. Ia faapea foi ona maafe atu i nisi o afea i faanoanoaga le malaga le maliu ma le oti i lenei foi taimi ulale, le mafai lava ona mateafe atu ma faapea atu, ia, e leai lava se tasi na te faalototeleina i tatou ma faamafanafanaina i tatou, ia, ua na o le Atua lava na te faapea ona faamafanafanaina i o tatou loto, ia, pe a oo i le mafatia i o tatou lagona faanoanoa, ia, ona o lona valaau. Tatou i ai lava i le lalolagi lenei, e le o se tatou nuu moni pe o le tala a Tusi Paia, ia, ma e leai foi se isi e failoto, pule lava le Atua i lana pule faaitalia, ia, e leai foi se isi e faasagatau atu i le finagalo o le Atua, ua uma lava ona fuafua ma faasino e le Atua le tulaga tatou te i ai i le soifuaga lenei pe a valaau mai. Ae lelei ona valaau mai, tapena ma saunia i tatou le ola ma le malo o lo o faatalitali mai mo i tatou. Ia, o le ma faafeiloai lea ma le agaga faaaloalo i lenei taeao ma le faiaoga nei. Ia, ae o le a tuuina atu i le faiaoga, ia, na te amataina i tatou lenei taeao i se tatou tatalo. Tatou tatalo, paia lava oe, mamalu lava oe, Tama. Hallelujah, hallelujah. Matou oo mai foi i le faataunuuina o le matou auaunaga i lenei taeao. Ia oe le Atua. Faifua pe aunoa ma lou faatasi mai Agaga Paia. Hallelujah. Valaau Agaga Paia i lau faauuga i lenei taeao. Amene. Ae sili lau faauuga i le faalogologo a lau fanau. Hallelujah. Ia lau upu e fai ma faamanatu, toe fagu, timata ai lo matou upega faaleagaga le Alii e, ua oe ma lou malo, a o matou olaga faatalitali foi, taimi ma le aso e te valaauina ai i matou Tama. Faamanuia mai oe le Alii e le matou polokalame i lenei taeao, maualuga sou viiga e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene. Amene ma amene. Oh, Ia, viia le Atua. Faatalofa atu i lau susuga i le faiaoga Ulale. Malo soifua. Malo soifua manuia. Malo Mai foi le soifua. tatou, na tatou e feiloai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Na foi Ulale ua aumai foi e le Atua lenei taeao. Ui lava i le tatou vaai atu i le suiga ma le faamalumalu mai foi o lenei aso. Ia, o lea foi e faalogo atu i Aukilagi o lea e susulu ai le la o le amiotonu. A, pei o le tala a le CEO, a, ma o le la o le amiotonu. Le amiotonu so o se tagata, e le, o le la mo so o se tagata. O le talaga a le Tusi Paia. A, na te faasulu i luga o tagata amiotonu ma tagata e le amiotonu. Ia, le a ta o le ta polokalame ni faasala ta. Ia, lelei, lelei. Le umi, ia, ia, ae viia le Atua i lenei taeao. O le tatou malu taeao faaleagaga. O le a maua mai lea i le tusi a Esoto, o le tusi lona lua, na tusia e Mose, ia i lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 6 e oo i le fuaiupu e 14, o le tatou tusi faitau lena. A lea la ou tago e faitau atu na o ni nai faitau, ia ona o le tatou taimi. Amen. Fuaiupu e 6 i le fuaiupu la lea e 11, ia fai ma tatou tusi faitau i lenei taeao. Ua oti foi Iosefa ma ona uso uma, atoa ma lea lava tupulaga uma. A ua fanafanau le fanauga a Isaraelu, ua matua faatoateleina, ua uluola, ma ua faasilisili ona toatele. Ua tumau lava le nuu ia te i latou, ua tumu lava le nuu ia te i latou. Ona nofo mai lea o le Malo o Aikupito le tupu fou na te le iloa Iosefa, ua ia fai atu i lona nuu faauta, o le nuu o le fanauga a Isaraelu ua sili ona toatele ma le malosi ia te i tatou, inā omaia ia i nā tatou togafiti poto iā i latou, ne i tupu tele ona iu ai lea pe a oo se taua, ina au faatasi i latou ma e inoino mai ia te i tatou, ma latou tau mai iā i tatou, ma o ese i le nuu nei. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia tumau pea ia te Ia Lona viiga e faavavau. O le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao e faaupuina faapea, faailoga tagata ona o le fefe. O le natura foi lea o tatou, e i ai taimi e oo mai ai manatu faapea ma lagona faapea, o le o le gagana lea o le faailoga tagata. E faailoga tagata le isi tagata ia ona ua manatu ifo ua ma, ua maumea ma ua faatamaoaigaina lo ona a lona tagata. A le gata foi lea ua maua tupe a ona faa ona manatu faamaualuga lea ma faailogaina tagata e fiafia i ai ma le fiafia i ai. Ae ona o le natura tatou te tutupu ae ma tatou i ai ia taimi e oo mai ai natura tuai ia soalo. Ae o lo o talanoa mai foi le Tusi Paia. Amen. E te maua i o i le Levitito 19 fuaiupu 19. Faapea, aua tou te faia se, se mea le tonu i le faamasinoga. Aua e te faailogaina le tagata mativa, aua foi le faaaloalo le tagata mauoa, a ia e faamasino ma le tonu i le lua te tuaoi. O le talanoaga lea na talanoa ai le Atua i le au Sa Levi, a fai le latou galuega faafaamasino, ia aua ne i faailoga tagata le faiga o le latou galuega. O lo o taatia mai foi i o i le Teuteronome, pe a e maua i ai sou taimi, Teuteronome 16 fuaiupu muamua, o le Faataoto e 24, fuaiupu e 23, ma le Faataoto e 28, fuaiupu e 21. Aemaise foi le Mataio e 22, fuaiupu e 16. Amen. A la foi e talanoa mai ia le aposetolo Iakopo. Iakopo e 2 fuaiupu muamua. O uso e, aua tou te faailoga tagata i lo outou taofi i le faatuatua. A, i le mataupu o le faatuatua i lo tatou Alii mamalu o Iesu Keriso. So e le gata la na tupu i le feagaiga tuai, lea foi ua faailo mai i le feagaiga fou, o se tuualalo ma se faamanatu. Amen. A le tatou mataupu lenei taeao, o le, o le va o Aikupito ma, ma Isaraelu, lea e mafua ai le tatou malu taeao faaleagaga. Ua faailoga tagata ia tagata Isa, a Aikupito ona o le latou fefefe iā Isaraelu. Amen. Pei lava ona tatou talatalanoa i le amataga, e pei o lagona ia ina ua tatou faamaualuga aso mau mea ona tatou maua loa lea faailoga tagata. Ae ese le faailoga tagata lea tatou te vaavaai atu. O le faailoga tagata o Aikupito iā Isaraelu, ona o le mataupu o le fefe. Amen. O le fefefe o le nuu o Aikupito iā Isaraelu, ona o lea ua vaavaai atu, ua tupu, ua tutupu ma ua faatoateleina le nuu. Ia pei sau faasoa Soalu. Malo, viia le Atua. Ia, manaia le amataga foi o le tautalatalaina mai o le ta autu i lenei taeao, malu taeao faaleagaga. Ia, ona foi lenei taeao, saunia foi ia le malu taeao i luga o le laoai, ia, e tatalaina ai foi ia tulaga, maua sina malosi, aua le faasiliga malosi, feau ma galuega, ia, alafai atu foi le tagata. Ia, e faapena foi la ona tatou vaavaai atu i le upu a le Atua, ia, i sina faamalosiaga, o sina faamalosiau, ia, e taitaitama foi i lenei aso, ia, aemaise foi lenei vaiaso i feau eseese. O le ta autu faailoga tagata ona o le fefe. O le sese o le mauti lea ua i ai, a, o le faailoga tagata ona o le fefe. A, le koiga e pei ona e saunoa Ulale, ia, e tutupu, e tutupu pea i lo tatou ola, aemaise lo outou soifua, Samoa i lau faafofogaaga. E ese le manaia o lea mea. O le, o le, o le isi uiga o le faailoga tagata, faaituau, a, faapito, a, lagona. O se, o se, pei ona ou fai atu foi, se motive sese lena i tulaga o sese o le, o le mea lea ua oo i ai, ona o le tupu ua o le tupu o Aikupito lea ua tupu mai, o le paga na te le, e leai ma se mea na te, ma, na te malamalama i le va o le mea na ala ai ona mafua, ia, e le gata foi ia Iakopo ma lana fanau ma Iosefa, lea le iloa uma e le i lea. A, leai ma se malamalama e tasi o lenei tupu ua nofo mai ma saofai mai i le nofoa. Ia, o le faigata la lea o le mea, a, pei foi ona tatou vaai atu i le soifuaga ma le tutupu o mea e ona tutupu i Malo, ma atunuu, ma aiga. Ia, o le saofai mai o le matai foi lea e le i, a, e le i afu le tautua ma na silafia se mea, e na sau lava lea fai faaiuga sese, a, le gata ua oo i totonu o faamasinoga ma vevesi aiga, a, ua sese, a, e leai ma se mea o malamalama ai, a, alu atu foi la e faasino atu le tulaga o le fanua, ia, ae atu au fuafanua ae alu atu le sao lea e matua le iloa se mea, ia, pau le tala tagata, e te le iloa se mea, a, ia, o tulaga e faasinosino mia ai tatou, ona, ona o le le malamalama, ae tatau, o le i faasino, sa tatau ona malamalama le alii lea, le tupu lea, i nisi o ugatama ma o latou, a, a mea tatou e atu, saofai mai le alii lea aunoa ma se aoaoina ma sona silafia o le tupu nei, o ni mea i tua atu, a, ae tatau ona na iloa, a, ma malamalama, logo, logologo, ma, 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 ma tau tuutaliga mai ai ona tuaa, a o le leai ma se mea na faalogo i ai nei tupu o nofo mai. Ia, e pei o sau soso atu le ulale le tala ta, ta. Amen. Ma e saolelei a. O le, o le sasi, leaga o so o se, so o se tupu lava i le, i le nofoaiga a Tavita ma lana fanau, ma, a, so o se tupu lava o se Malo, e tatau lava ona i ai le tusi a le tupu. Yes, amen. E le tusi lea e taatia i tafatafa o le nofoalii a le tupu. A, sa tatau la ona manatu ma faitau. A i ai foi le isi tulaga, o lea tatou te manatu ua, ua le a, ogatasi le, le futia foi ma le umele, ia e tusa ai foi ma le faamoemoega o le nuu. A, leaga lea la ta o, a, ua maliu la Iosefa ma ona uso uma ma le augatupulaga, ona tulai mai loa lea lea o le tupu. E foliga mai i le faamatalaga, e pei e le o le tupu lea e tatau ona tulai mai i lea vaitaimi. E pei lava o le vaavaaiga agai i o ia Papulania ma, ma Metai ma Peresia. A, na faaletonu loa ia Peresala le atalii o le, po o se grandson o le atalii o Nebukanesa. Ai o le finagalo lea o le Atua. Tusa o le finagalo lea o le Atua, na faatupu ai o ia Peresala, ae faaofi mai ia Metai ma Peresia, ona o lona finagalo, o le Malo le latou te faafoiina lana fanau i ona laueleele. A lea la e pei la o i o le tupu lea, se foliga mai, ua faatulai mai, a, e le o le tupu e tatau ona oo i ai, ae foliga mai ua faatulai mai le tupu lea, e tulai mai la, a, e leai ma sona malamalamaaga iā, iā ai foi iā Iosefa, leai foi ma sona faitauga o ni tusi, a. Ae manaia ia o le, e pei la o le tala a le Atua iā Aperamo. A, Aperamo, e i ai le aso ou te, ou te ave ai lau fanau i le nuu. A, o le nuu lena, latou te faapologaina i latou. A, a oo foi la ina o ese le, lea foi le nuu, o lau, lau fanau le nuu, ou te faatamaoaigaina i latou. So lea la tatou te matamata atu, o lea na faatulai e le Atua le tupu lea, ae o le, o le agaga lea e aumai i lenei taeao, ua faailoga tagata la le Isa, ia Aikupito, ona o le latou fefefe i le nuu. E i ai foi tulaga faapea ua tatou faailoga tagata ona o le tatou fefefe. Ua le pei la ona faatonu mai faamasino a Isaraelu, a fai le tou faamasinoga, fai i le tonu, aua ne i faia i le tou fefefe. Fefefe i tagata mau oloa, fefefe i tagata mau, mau mea. A, a ia faia le, a fai le faamasinoga i le va o le tagata mau mea ma le tagata mativa, fai i le tonu e tusa ma le finagalo o le Atua. A o i la, ua fefefe la, ona ua, ua tutupu le nuu, ma ua matautia le nuu. A, O i foi e faataunuuina ai, tatou te matamata ai, ua faataunuuina le isi vaega o le feagaiga a le Atua ma Aperamo. Ou te faatoateleina lau fanau. A lea la ua faataunuuina ma ua fa, oo mai le tupulaga fa a Aperamo, o lea la ua finagalo le Atua o le a aveese la le nuu, ae ui la i faigata ma puapuaga. So, Amen. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu e 9 agai i le fuaiupu e 10, aua la ua tatou iloa, lea ua tulai mai le tupu lea na matua le ilafia se mea e tau, po o ai lea tagata o Iosefa, po o se tamaitiiti mai tua, po o se tamaitiiti mai Savaii, ia po o se tamaitiiti atu foi i Tutuila, a so. Amen. A lea la ua tulai mai, ia o loa ma le fautuaga. A lea la e fai mai ai fuaiupu e 9, faauto le nuu o le fanauga a Isaraelu. A, muamua la, ua sili ona toatele. Lua, ma ua malolosi tele le nuu. Le gata ina toatele le nuu, ua malolosi. O lea la ua faataunuuina i folafolaga a Aperamo, a le Atua iā Aperamo, ou te faatoateleina lau fanau. E uluola lau fanau. Ia le Atua. Amen. Ia pei sau faasoa, Soana. Manaia tele, ia ua e oo i le vaega lea, ulale ua e pei ona e saunoa, lena tonu lava. Fai mai ua atili ai ona faatoateleina. Tatou te iloa i ina le feagaiga lea, lea ua, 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 ua ata mai le feagaiga sa fai e le Atua ma Aperamo. Ia, e pei foi ona e saunoa, o le finagalo lea o le Atua na ala ai na fai le mea lea. A lea foi tatou te faitau fai mai, ua oti, ua oti ia Iosefa ma ona uso uma atoa lava ma lea tupulaga. Ua oti, manaia foi le polokalame anapo lale. Ia. Talatala mai o le mamalu o le Atua, ina ua oti le tupu lea, na faaali mai ai le mamalu, na vaaia ai le mamalu o le Atua. Pei a le oti mea ia, manaia lou mataupu anapo, Ia le faasoa anapo, le faafofogaaga foi a le atunuu. Ia lea foi lea te faapulapula mai ia tatou i lenei taeao ma le ta polokalama o le malu taeao faaleagaga. O lona uiga, a le oti mea ia, e tatou te le vaaia i le lelei ma le manuia o le Atua. Tatou te manatu foi faapea, oi, ua le manaia tele. A polokalama a le Atua, o lea e faataoto e le Atua lana polokalama ina ia toe ata mai ma faailoa mai ai i le mamalu o le Atua. Leaga o le mea lea ua la ui ai, lea ua uia nei Isaraelu, pei o le faapalagi, o le painful pathway to freedom. O tiga lea tatou te vaai atu, e sopoia e Isaraelu. Talofa, ua ou saili ma ou mafaufau ma faitau i tulaga o ia vaega uma, na tatou iloa ai, e le o se manatu o le tagata na mafua ai, a o polokalama a le Atua e faaui Isaraelu i, ina ia faaui lona nuu se i faailoa ai i nei tagata uma i totonu i le mamalu silisili ese o le Atua soifua. Ia pei o se atu lea ulale. Ia le alii. Maliu ia Iosefa, ae fanau mai ai le tupu lea. Yes, yeah. Ae fanau mai ai le tupu, leaga o la ua saogale, ua eva le nuu, na fanau. La e faapea latou, o le latou Malo lea ma le latou nuu lea. Tusa la ua faaaikupito uma atu ai lava ma tupulaga. 400 tausaga. 400 agai i le 430 tausaga. Tausaga ia, e nofo pologa i le 400 tausaga. Lea la ua amata le faataunuuina le polokalame a le Atua. Amen. A ua avea ai la ma mea ua fefefe ai ma. Ae o le mea foi ua tupu. Faatupu le fefe i le tupu lea ua tulai mai. Lea la i ai le fuaiupu lona, le vaega lona lua fuaiupu lea, e 9, ina o maia, ina tatou togafiti poto ia i latou ne i tupu tele. Lea la fai la amata loa la le plan le tupu lea ma le Malo. E fai se latou togafiti poto ina ia faaitiitia le nuu, faaitiitia le malosi o le nuu, faaitiitia le tupu tele ma le faatoateleina o le nuu. Amata loa le fai mai lea, ne i fai se taua, fuaiupu le 10, ina ne i fai se taua, ona aufaatasi lea o le nuu mo latou fili. Au faatasi lea o le nuu mo latou fili. Ia, ma latou ino ino mai ia te i latou, ia, ma fai ai loa lea o se taua. Amen. E le gata la na fai le taua, aua lea la ua manatu Isaraelu, o le nuu lea e faatupulaia ia Aikupito, ia ma faaleleia le tamaoaiga o Aikupito, ma faaleleia ia le faigamalo a Aikupito. A tupu la le taua, ma inoino mai ia te i tatou, ona sosola ese loa laia lea. O le plan la lea, lea ua faataatia. Amen. O le plan o lea, o le plan o le matau ma le fefe ua faailoga tagata ai. Amen. E i ai lava taimi e oo mai ai tulaga faapea. Yes. Amen. Ne i oka, a, ne i kupu ifo le tagata, ne i kupu ifo le aiga lea. A o le taimi lava lenei e sue le pule, taimi lava lenei e sue le pule. Ne i kupu ifo le aiga, ia talofa nai a tatou fanau ma fanau. Amen. A o le manaia ia o le tala. E le gata o le plan a le nuu, a lea la tatou matamata la i ai. Ua lea ua faataatia mai le plan. Ia pei se faatoa atoa. O le malie o le vaega lea ua lea ua e saunoa i ai. O le fai o nei mea uma ma puapuaga lea ua la fea ua feagai nei ma Isaraelu. A o le tala a le Tusi Paia, ua atili ai. Ia, ia, ia. Ua atili ai ona faaopoopoina tagata, multiply, multiply, pei o le faapalagi, ua faaopoopoina le tele, ua tumu le nuu. O le ala fefe ala lea o le taitai. Ia. E pei foi ona e saunoa lale, ia, aua e pei foi, e pei foi tatou te fai ma tala faataitai foi le Malo si o tatou foi vaatuaoi ma Fiti. No vai foi ia, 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 o le e tupu i le lalolagi. E foi ia, ia ngai Fiti. A sole, ua tele i te pulea mea ma faatoaga ma, a le nofonofo, ia, pei la o le vaega na faia le mea lena i nā taimi, lea na tatou silafia foi e le atunuu, ia aemaise foi o se tasi o faafofoga mai. Ia, o mea na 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 faapito au loa le mea, ia ma faapito ese le tulaga, ia ese ia, ese Initia, a o lea la a vaai atu la, e pei foi ona e saunoa Ulale, lea foi tatou te vaavaai atu, o le aoaoga mo tatou, lea foi tatou te nofo ma le tatou manatu o le tatou nuu lea, ua nofonofo faasamasamanoa tagata, ua eva, pei ona e saunoa, ua eva tagata ia, o lou nuu lava lenei, o lou aiga lenei, a o le manaia e pei ona i ai le polokalama, tapenapena, e le o le nuu lea tatou te nonofo ai, ae tapena i ai, pei ona tatou vaai atu i le sauauoni natou e pei ona i ai foi lenei weekend, ua fa ma lologa le storm, ia lea foi na afatia ai si o matou pito, ia e le gata foi lea foi e afatia atu ai le tou itu ulale, a o faafofoga mai foi le atunuu. Ia ae faafetai i le Atua i nei tafega na tupu le weekend, ui foi na faaletonu ai ia fale ma mea o nonofo ai, ia ae faafetai i le Atua e le o afaina le soifua. E pei la le e tatou te vaai atu, e aumai mo i tatou ina ia tatou tapenapena i ai, ia oo mai mea ma tulaga o mea faapea, a ua tatou iloa lelei lona taunuuga ma mea e tatau ona tatou tapenapena i ai. Faapena foi le finagalo o le Atua, tapena foi tatou i lana upu ma lona finagalo, ia aua ne i nofonofo faasamasamanoa le tagata. Lea ua nofonofo Isaraelu ma le manatu, oi, o lou nuu moni lava lea, a manatu foi o matou tama, augatama na taitai mai, lea o le nofoaga lea na aumai, ae le iloa, e leai e i ai le aso ma le taimi. Ia pei o sau atu le ulale. Malo mo le faasoa. E sao lelei lava, lea ua manatu le nuu ia, i foi na e saunoa, e le o so tatou nuu moni lenei. Amen. Ae o lo tatou agai i le ola e faavavau. Yes, amen. E tatou te ui lava i faigata. Le gata i tino, ia a o le itu faaleagaga. E i ai foi taimi e oo mai ai ua mafatia, ua oi. Ia, a o le tulaga o lo o talitonu lava, le tatou te vaavaai e, o le a le tulaga lea la a oo i ai le nuu, ae le o alo fofoga o le Atua i lona nuu. Faapena foi la tatou, tatou olaga auauna i le Atua, mo tatou olaga faaaogaina i le Atua. Tatou te fetaiai lava ma faigata, tatou te fetaiai foi ma faafitauli. O faigata ia o mea o le olaga tatou te fetaiai. Ae aua ne i galo ia te i tatou, e pei lava ona mulimulitai ma le alo fofoga o Ieova i lona nuu e tusa ma le la feagaiga ma Aperama, e faapena foi tatou i le taimi tatou te osi feagaiga ai, ma le Alii o Iesu Keriso. Amen. Amen. Praise the Lord. Lea la tatou o i le polokalame a le Malo o Aikupito e tusa ma le ma le latou matatau le leaga o lea ua faatino mea uma ona o le latou matatau i le nuu. Ia, ia sala, ia sala matatau la le nuu ona ua faatoateleina le nuu ma ua malolosi. Malolosi. Amen. Fai mai lea, o le fuaiupu lena e 11 agai i le 14, fai mai ona latou tofia lea o e pule i galuega. Amen. Le gata ina latou tofia e pule i galuega, a ua faatigaina i latou e auala i le faamamafa o le galuega. A, le gata foi lea, ua latou faia aai mo falao e tuu ai le oloa i le nuu la pito i le aai e taua o Pitoma. Pitoma. Ia, Pitoma ma Ramese. A, o Ramese, o ia Pitoma. O le aai o le tasi lea o aai o le, o i tasi lea o, ia, o le aai, o le nuu, o le latou atua, leaga o Aikupito. Fai mai pe a ma le 500 a latou atua e talitonu ma auauna i ai. Foi na taua i nisi o polokalame, ia, o le Naila, ia, o le isi lea atua o Aikupito, lea na ave i ai, lea na fai ai le faasalaga lea e i ai le mea lea. A tupu ai tama, fasioti. Ia, ae te ua faasao e taulasea. Fai mai lea, ave loa la i le vai. Le vai la lea o le Naila, ia e lafo i ai tama, e fasioti e le, e le latou atua. O le aai la o Pitoma, o le, o le, o le atua e igoa ia Tumu. O Tum le igoa ia faa, tatou faa-Samoa ia ia Tuma, ia Potoma, a, ia, ia le igoa o le atua la lea. O le aai la lea o Pitoma, lea la ua fai mai, ua e o e fai ai ia le, fausia le aai, a, a milionea le nuu, le tamaoaiga, ona ave lea e fai ai latou teuga oloa, pe teu ai le latou oloa. Amen. Ia, e malaomia ia o tupe lenei vaitau aso. Ia, malie, moni lava. Ae aua ne i avea le tupe matua ia te i tatou. Ia le Atua. Ae taua tele, leaga e leai lava se isi tagata ola, fai mai le isi au uo palagi na o mafaigaluega. Lale, money is my best friend. Ae fai mai lou lou atalii pe ai, Papa, you're not my friend. O le uiga la lea, e i taimi tatou te atua ai i le tama, a, tamaoaiga, ona tatou faailoga tagata loa lea. Amen. A o le finagalo o le Atua, e le tatau ona oo ia te i tatou ia tulaga. Lea la ua fai ai le, le nuu lea o Pitoma. A, e tamao, e ave i ai le tamaoaiga. A o le Atua o Kamotuma. Amen. O Ramese, o le igoa o Ramese o se igoa foi lea popular tele foi i totonu o, o, o a foi ia, o Aikupito. E pei o augatupu a, e oo i ai ia, Ramese muamua, Ramese e lua, Ramese e tolu, a, pei lava o suafa foi o tatou foi atunuu. A. Ae fai mai la, o le na, na fausia la e tagata o Ramese, faaigoa loa le le aai lea ia Ramese. A, ia e tau la ia Ramese, o le laumua, o le nuu foi lea na aumai i ai e, e Farao ia, ia Iakopo ma lana fanau, ia o Kosena. A, o le mea la lea lea ua oo ia Aikupito, ua faapea latou, a, o Kosena, o le latou nuu moni lava. A, ua fai Ramese, ia ma latou tupua ua matua, a. Amen. Aua e i ai isi faamatalaga a le ausikola e faaigoa foi ia le Ramese o igoa o le o le On, O-N, a, ia po o le igoa o Helipolis, o le atua o le la. Lea la e i ai isi talitonuga, e atua, e tau le latou atua o le la, e tau le latou atua a Aikupito o On, e tau foi le igoa o le isi o latou atua o Helipolis. A, vaai la le tele o atua o Aikupito. Ia, malie. A, O le faailoga tagata lea ua oo i Aikupito, e manao a, e manao ina ia faanumera tasi lo latou Atua. E lea foi te matamata atu i ai, o lea la ua faailoga tagata i le fefefe iā Aikupito, ina ia faaeaina lo latou Atua e le gata o Tumu, a o On ma Polisi, a, tatou i ai ia Polisi, a. Amen. Faapena uma a tatou. O le taua foi lea e fai nei i le vaitaimi lenei, faailoga tagata tele le au Musalemi. Ona e a, o le latou talitonuga, e sili lava ala i atua uma o le lalolagi. A, faatulai mai lea o le au Hamas, faatulai mai ia le au Hezbollah, faatulai mai le au Houthis, a, Houthis. Ona o le a, o le latou faailoga tagata. Lea la na tupu i o, ae oo mai foi la i le taimi, o le taua lenei e tupu i le vaitaimi lenei, o le faailoga tagata, o le talitonuga faa-Musalemi agai i le kerisiano. Ona e a, o le latou talitonuga, na o Allah ua faailoga tagata ai. O le tagata e le talitonu ia Allah, fasioti. O le tagata e le talitonu ia Allah, fasioti. Amen. Ona o le latou fefefe, ina ua ua tupulaia le au kerisiano ma faatoilalo ai lo latou lo latou Atua. Ia pei sau faasoasoa. Malo viia le Atua, malamalama nisi vaega e tusa ma lau faamalamalamaina ma lau faa matalatalaina o vaega o uiga o tagata nei ma nuu nei na tuu i ai oloa, a, na teu ai oloa. A tatou vaai foi lea i tulaga e pei ona e saunoa ua lale i totonu o Aikupito i le tele o tupua ma, a, a tau foi lea tatou te vaai atu, ia, a, e pei o le ata lava lea tatou te i ai foi i le lalolagi lenei, a, le soifuaga lea te soifua Samoa ma tatou ola ai. Ia, tatou vaavaai atu foi, ia, ua pei o le ata lea o Aikupito, a, o le lalolagi, a, tatou vaai atu i mea uma e leai lava se mea e le o i totonu o Aikupito. Tatou vaai atu o mea faamalie ai o manao i le tino, o mea uma e matautia. Lea foi la tatou te vaai atu ai i tulaga e pei ona so o se mea e i ai le agaga o le Atua, e lagona ai foi i ina e tagata o le lalolagi le fefe. Aua foi e pei o lo latou lagona e tutupu mai tagata nei, e matautia. Lea tatou e vaai foi i tupu ma latou nofoaiga e vaai mai i perofeta a vavalo, a vaai mai tagata o le Atua. Ua fefefe foi le, ona o le upu a le Atua e matautia tagata nei, pei se mea foi latou te vaavaai ai, o tagata, ana tagata nei, a la la te iloa, o le Atua, latou, lea na te faatamoea mea ia, mafai ai ona tagata leaga e tatau ona matatau tagata i le Atua. Amen. E a tatou vaai atu ai i tulaga o le, o le, o le vaega lea, e pei ona ta, ua faatiga tagata i galuega, ua pule i le pule malosi. Amen. Le ua i ai, le ua le pule la lea, ma le malosi i galuega, ua saua, ua avea avega mamafa, ua faia e Farao, le gata i na latou faatiga ia i latou ua, ae, o ia mea uma, le ua ui ai nei Isaraelu ulale, o lea ua ui, o lea ua tiga, o lea ua tigaina, ua mafatia, e moe i loimata, e ala i loimata, a o lea e fai mai, ai ua atili ai. Sole, o le mea tatou e vaai atu, o puapuaga e tele, o puapuaga e tele tatou te ui ai, a o ina lea tatou te vaai ai, o le manuia o le Atua lea agai ai. Tatou te iloa ai le matautia o le Atua lea tatou te ona ai. Aua tatou te faalogologo i tiga ma tatou vaavaai i mea gata ai le tatou vaai. Ae i tatou vaavaai totoa i le na faia i tatou e ou mea uma e i ai le taimi. Ae lea tatou te vaavaai i le iuga ma o tagata nei. Tatou te vaai i le finagalo o le Atua e le tusa ma le manatu o le tagata. Talofa e, e ui ina ui i puapuaga, e ui ina tiga, e ui i le tagi, avega ua faaopoopo, e tu lava le taitai ma le sasa, e fai le galuega, o le mea e i ai le Matagaluega, o le sasa la e tu, o le e fetaui ma le sasa, a o sasa foi e le tamai sasa, sasa ai tagata. Talofa e i le oi ma le tagi, i le ao ma le po, ae fai mai, ae ua atili ai ona tutupu le nuu. Oka, sole, faiga le Atua. Faaalia i le mamalu o le Atua ma lona silisili ese i tagata Aikupito. Ia, o lau fesoasoani atu lea. Amen. Ia le Alii, ia sao lelei ia a. O lea ua faataatia le polokalame, a, ua faataatia foi fuafuaga, a, o le latou togafiti poto la lea ua faataunuu. Le gata i le faamamafa o faataatia galuega, faamamafa galuega, fai aai, a, ia, mo falao e ave i ai lo latou tamaoaiga. Ia, a la la fai mai pei ona e saunoa, ua atili ai ona faatoateleina le nuu. Tusa la o le atili faatoateleina o le nuu, o le atili fefefe foi lea o le nuu. A, ia ma atili ai faailoga tagata le nuu o Aikupito. A, amen. A tatou matamata foi i le vaitau lenei, e pei la ona e saunoa o Aikupito e talanoa i le lalolagi. A e matamata i ai i le lalo, i le taitai o le lalolagi lea i ai o Satani. A, o lona fefe, o lona fefe ina, ina, ina ne i o tatou ulufale i, i manuia sa i ai. A, lea ua ala ai ona faailoga tagata. O lona faailoga tagata e fasi, a, faaleagaina ai i tatou o tagata faatuatua. A, ina ia, o lona manaoga, aua ne i o tatou o i le manuia sa i ai. A ia tatou o faatasi i le afi la ua tapenaina ma saunia mo ia. O le, fai mai le fuaiupu 13, ua faapologaina ma faasauaina e Aikupito ia Isaraelu. O le faamatalaga o le pologa lea na oo i ai ia, ia le nuu i le latou feagai ai ma le pologa, e le o se, e le o se tulaga po o se pologa e faapea na māmā lona faapologaina ma lona, pe na māmā foi ni galuega. Mataulia o le fefe, a, e oo loa le fefe ia te i tatou. Po o le a le tulaga e te tatou te taumafai lava ia fai lava se mea, a, po o le a le loloto, o le a le faigata, e fai lava ina ia, ia faataunuuina lava le mea lea, ia aua ne i oo ia te oe. A, faapena uma lava la le mea lea ua sau ai nei Isaraelu ia Aikupito. Faapologa, faasaua, ua matua faamamafa. Amen. Faapena foi le migoi mai a le lalolagi, a le a Satani ma ana au lea sa. A, e maua loa tatou, matua faapologa, a, faapologa ina ia, ina ia aua ne i tatou e maua le Atua, ma ta maua manuia o le Atua. Amen. A, faasaua, leaga o ia lea fai mai, a, leaga lea fai mai le tala a Tusi Paia, o le gaoi e sau e fasi, e sau e faaumatia, e le gata i gaoi tatou, ae toe tafasi i tatou, toe faasaunoa ia tatou, ia toe faasaua ia te i tatou, seiloga e uma lou soifua mo le tatou ola. Ona o lona manaoga, aua ne i e maua manuia sa i ai, sa i ai ia Lusifelo i le lagi. O le tagata e ave i ai le faamuamua. Amen. Aleluia. O le Malo foi lea na maua e Atamu ma Eva, o le Malo, o lona manaoga, o ia o le tupu o le Malo lea. A ua suia polokalame, ona ua ua fai tele le le usitai. Lea la ua fai lana galuega lea, o le faailoga tagata, na o ona tagata ai. Vaai mai e oo ai faaiuga o le tagata e le ifo i lona faatala, lona faatagata, o le a faasala. Amen. O le faapologaina ma le faasauaina o le nuu, e le i faigofie. O le faamatalaga, ua lea la e fai mai, o le o, o galuega ia sa fai, mo mea o le faiga o le piliki. Ma le maa o mea, ma le o mea. Mamafa tele. A le atoa la le, ia le, ia, a fai, ua atu loa tatou o le upolo a maua, ia ma le mafutaga a tama. A fai e mai nei le, le a foi la, ia tuutuuga faapea, ia, o le aso lenei, e tai 100 a tatou piliki e fai. Ia, amataia le 50. Ta ifo le fa e manava ai ae le i atoa lau 50, pe 45 au piliki. O le sasa la e faaatoa ai. Ona fai lea, ona ta lea o lota papatua, ia, ta nei e lima, e faaatoa ai ata piliki. Ona o ta alu, e le avea la ta ita i le falemai, ae ave i le fale o la e i ai le tinā ma le fanau. O le latou galuega, o le fofo lota manua nei, ina ne i, ina ia oo ifo le taeao e soo ai, ua tau maua se mapu. Ia e leai se manua e vave fofoina, pe vave na tiua, leaga lea e matua, ia o mataulia o sasa Aikupito. Ia e i ai mo mea o uamea i siusiu o le sasa. E tōtō aano la ia tā se i tulou. O oi, afai la o le aso Gafua ma manaia atoa le tusaga, aso Lua atoa le tusaga. Aso Lulu le atoa faaatoa i tā e fa, pe lima foi. Oo atu i le aso Tofi, ia, ua faigata ma ua le atoa tusaga, ia pe afai e tai 50 piliki. Afai la na o le 40, o lea la ua 10 la tā lea la tuu mai lota papatu. Oo ifo i le aso Faraile, le atoa ua na o le 4, 4, 5, oi 35, 15 la. E oo atu la le faaiuga, ua matu le vaiaso, ua matuā tōtō aano. Ua le, ona oo loa le isi vaiaso, fai mai lea, ona sui mai loa lea o le atalii. A leai se atalii, ua sui mai i le afafine. Amen. O le tulaga lena, ma le faataatiaga lena, o le faapologaina ma le faamamafaina o le faasaua. Fai mai la le tala, na oo lava ina ia le mafai e le tama a le aiga, le mafai e le fanau, a o se atalii laitiiti po o se afafine laitiiti, ona aumai loa laia lea o le tamaitiiti. E le sasā la, ae faapipii faatasi i le uo lea e fau piliki ma ave i ai, ona fasiola, ona fasiotia lava lea i o, tagi mai lava le tamaitiiti. O le pologa lena, fai mai na faapologaina ai le nuu, na mafua ai le oi a o le nuu, ona faafofogaina mai lea i Ieova. Lea fai mai le fuaiupu 14, pei sau faasoasoa alo ia ona faauma loa lea o le ta malu taeao tusa ma le tatou taimi. Faafetai, faafetai lau susuga i le faiaoga mo le avanoa. E a tatou manatunatu Ulalo o e saunoa ma faamanino ia vaega e tusa ma le saua ma le pologa lea. Le tulaga o le taotu, o le faailogaina o le tagata ona o le fefe, ese le leaga o le mea a, o le fefe na fai i le faaiuga le tonu ma le le sao i tagata soifua a. Amen. O le tulafono o le tagata o tagata e pei foi ona i ai tatou i Samoa i aso ia, o le tulafono o le tagata e au le mea, ae i ai le tagata gaoi e te alu e vaai, a, e lamalama le tagata o lo o gaoia le mea, a. O le tulafono la Ulalo e pei ona foi ai matou i lena taimi, a, matou foi matou o lo o soifua, faafofoga foi Samoa. Aua lava ne i e faailoa i le tagata, a, aua ne i e faailoa i le tagata gaoi, na o oe e lelei lua o ma se isi tagata, a. Ia, e le mafai ona fai ai, aua e iloa loa e le tagata, o le tula, o le mea la ina faasa, aua ne i faailoa i ai, ae pau lava le mea ia logo loa le nuu, a, e tau i le fono a le nuu, e i ai lea, ae tuu pea fai lona, aua lava ne i, aua o le taimi e te faailoa ai, o le manaoga o le tagata gaoi, a, faauma oe, aua o le tala lea o le a ave, o le a tau ia, a, pei o le tulafono lena e i ai aiaiga faapena, e mafua ai, pei la o lea ta te pule le taotu, a, o le tulaga tonu lava lena o le faapitoau o le vaega lea, a, o tulaga e pei ona i ai, ae a faalogologo Ulalo ta te, ae faafetai i le Atua iā Iesu, a, ina ua tatou oo mai i lenei taimi. Faafetai Samoa a o faafogafoga mau foi lau faafofoga Samoa i le i luga o lenei faasalalauga. Ua tatou sapi, a, i le manuia o le Atua. Talofa e i o tatou tuaa na asa mai, a, i le gasu o le taeao, a, taumafai mai so tatou lelei, faapena foi o tatou tupuaga mai ma le agai mai o le nuu o Israele, ua tatou manuia, tatou sapi, ua tatou sao i mao malie pei o le upu a le atunuu, a, oaoa i faleseu. O le a? Le alofa ma polokalama a le Atua na fofola ma faataatia mai mo so tatou lelei. Ina ia, ina ia tatou vaavaai atu pei ona saunoa atu le Taitai, tiga ita le tiapolo. Aisea? E le manao le tiapolo, saunoa atu le faiaoga, e le manao tatou te oo i le manuia, a ia faagata i i. Ma le taumafai faagata. Ae a? Lea, tatou te vaai atu i le finagalo o le Atua i luga o peau galugalu le ai, tafa e fia, ua oo i ai le talalelei. Ua oo i ai le finagalo o le Atua. Ua le afio le tiapolo, le oo mai le taimi o gaioi malosi Satani, na te faamuta le mea lea. Ae a, lea tatou te matamata i ai tatou vaai atu o tele o isi tagata Mosalemi ma tagata, se i tulou Samoa i lau faafofogaaga, o nisi tagata ua liliu ia Iesu. Ua tupu tele le talalelei, ua tupu tele le finagalo o le Atua. Lea lava e taumafai la Satani e tape ma faagata i i, ae a, lea tatou te vaai atu i le finagalo o le Atua ua matua faatoateleina le au kerisiano, a ua matua faatoateleina foi le faasaua mai o tagata. E pei o lau fesoasoani atu lea le alii Viia le Alii. Faafetai. Faaaloalo faafetai. Faafetai. Ua mamafa le galuega. Yes, Faia maa o mea. Faia o mea. E le faigofie. Yes, amen. Galuega i fanua uma ua matua mamafa ma faapologaina. Amen. Te iloa ave i tatou ma pologa a Satani. E le tuumamaina i tatou e le fili. Ae a fai i tatou ma pologa a Keriso. Amen. O Keriso la na te e fai mai ai. Amen. Avatu le tatou amo ia te ia. Yes. Amo o le pologa, ae aumai lana amo, o le amo e sili ona mama. Amen. Ea, tatou te faatalitali ai ma tatou galulue ai. Amen. Mo ia ma lona Malo. E matamata atu foi pe a e matamata i news, i Malo tetele, ia aemaise lava le taua lea e i ai nei i le va o Amerika ma Isaraelu, ia aemaise Iran. Vaevae i le latou faailoga tagata ma le taumafai ai e tapuni alavaa lea e aumai ai ia le, ia le suauu. Faailoga tagata i le fefefe i le a? Ina ne i au uma Malo, aemaise a o le au kerisiano, o le au kerisiano lea ina ia safa le kerisiano, ia lea la ua tatou vevesi atu ai ma faaoso atu ai ma le fefefe ina ne i leai se suauu, le taugata ai ma le penisini ma tulaga faapena. Ua tupu ai lea ma le tatou fefefe. O le faailoga tagata o le aualii la i o, ae tupu ai le fefe ia tatou. O le a? O le tau o le soifuaga ua alu i luga. Popole tagata. O popole, vaevae le sauga a le fili faafefe tatou i le, i le, i le a foi, ia, i le tulaga. Faailoga tagata Iran i le suauu. Ae ou te faafetai ai foi i le President o America. Amen. La e so out e ia, vaevae le U, le UNO, UN. UN. UN, le mai ia, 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 ia Trump. Ke le koe popole ia outou. Nga ngou vaku nei, ngou aksa nei se fesoasoani, ae ua mai tou tua. A lea la ua taumafai aga fai ai le, le soolaautinga lea ma, ma latou sootaiga, ia fai ai le filemu. Ina ia, ka tatala mai ia, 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 ia le alavaa, e o atu vaea mai ai le suauu. A le fefefe, lea la ua faatupu e le aualii la le faailoga tagata, ae, ae tatou fefefe ai. Ona o lea, faailoga tagata ona o le fefe. Ona o le fefe. Amen. Amen. O le fefe, o le mea na tiapolo. A o le tatou Atua na te aumaia le filemu, leaga o ia o le filemu. Amen. Praise the Lord. Amen. O a tulaga e oo mai. Amen. Tatou faatuatua iā Iesu Keriso ma talitonu iā te ia. O ia o le Alii o le filemu. Amen. Viia le Atua. Amen. Mea ia e tutupu mai, fai mai Iesu Keriso, na o le amataga o puapuaga, ae tatou te le i oo Yes. i puapuaga o le aiga o Iakopo, le faataunuuina i le toe vaiaso sa a Daniele. Amen. E ave lava le fanau a le Atua. Amen. La e pese mai ai o le tusitala a Faaaliga, mataupu e fa. Sau ia i luga nei ma lou fefe i lalo i ina, e sau ia i luga nei. Ia, e tuu le fefe i lalo i ina. Fai ma le aualii i ina la. Ia. Samoa o le tatou malu taeao faaleagaga lea lenei taeao. Le a foi se gagana ua le tautamalii. Ia, e matua atu lava i ina, a o le manaoga ia, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faamau. Amen. Faailoga tagata fai mai ia le tala a le Tusi Paia pei ona i ai mau na tu atu. Fai mai o le agasala. Amen. A tatou faia la le faailoga tagata, lona uiga la, ua tatou agasala i uma o le Amen. Mea fai mai ai Iakopo, aua tou te faailoga tagata i le mataupu o le faatuatua. Le uiga o le tala, alu atu loa le tagata e ofo atu i ofu aulo, ma ana tautaliga ma ona asoa e ila. Fai mai, ia, suo maia lau afioga i luma nei. Ae vaai mai la i ta tagata mativa, e le tau oloa. Ia, vaai ifo se mea gale ke kū ifo ai, ma e fai mai lea o le tala a Iobu, tala a le Tusi Paia, o le agasala la. Amen. Aisea? Ua le faia e tusa ma le finagalo o le Alii. Amen. Faafetai tele Tama i lau Afioga ma lau upu lenei afiafi. Ia tumau lava ma ia tumau lava lou viiga e faamau. Faamagalo i matou, maualuga sou viiga e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, mai ia te i maua nei mai le laumua, ki mai lau laau, nei la soo mai nisi o polokalame, ia aemaise foi le manaia o le manava o galuega. Tatou toe feiloai lea, se i tatou o vaavaai po o a mai ia Amosa. Amen. Ia, ma le latou feagai ai ma Isaraelu. Ia, mai te mai ia te i maua nei mai laumua ma te faapea atu. Manuia fuafuaga fai o lenei taeao Samoa. Tofa soifua. Praise God.